Piti, Mak. Jan piti je mintak, nak cuy, iko kehidupan induak ang, ha? Mintak piti je sapanjang hari. Untuak apo piti dek ang? Pai makan kalua. Makan je panganang, ndak dapek BMKG ang di rumah sekolah tadi deh. BMKG bapo lah ke? Atu makan di rumah sekolah. MBG namo. Ah, itu kecek deh. KG lagi. Kemana pai? Ndak dapek ang tadi MBG tu deh. Lai. Atu apo mamakan je panganang lai, ndak dapek makan di rumah sekolah. Itu makan rumah sekolah, makan di lua ke beda lah sudah, Mak. Mangunyah je panganang nak. Dapek lah. Ndak ado den piti doh. Itu ndak ado piti. Mintak ka ayang tu ah. Ayang mah ayak hutan tu mintak piti dah. Kadang ang bang, cari karajo kalua tu, pulang sikola. Mintak piti ka induak tu. Sikola karajo lo apo caro? Eh, iyo. Kok den dulu anta lah dang. Mama manyapu-nyapu lah, manugang karajo, karajo den. Kok dapek balanjo. Dulu baco lu nado den dah. Tahu dia untuang angga dah. Bangkek lah dari siko lai. Manyusah aja, Mak. Pernah dapek tak piti? Lah, den agiah lanjo sikola. BMKG dapek lo di rumah sikola, mintak piti je ka den lai. Kau uncang besok. Situ dapek anak mah.